Halo guys, welcome back to my channel lagi nih, channelnya Upin dan Ipin Grace. Oke guys, jangan bosan-bosan ya guys, di channel ini kakak akan memasangkan kepala badut-badut lucu lagi nih guys. Nah, diantaranya di sini ada badut Bobo Boy, ada badut si Upin, dan ada badut si Ipin, dan yang terakhir badut si Squid Game guys. Wow, keren-keren nih sepertinya guys. Oke, jangan lupa subscribe dulu di channel ini ya guys ya, dengan cara klik tombol subscribe. Oke guys, dimulai dari si Bobo Boy dulu yang warna hijau. Kita coba pasangkan kepalanya. Let's go. Salah guys. Wah, masih salah guys. Salah juga guys. Wow, kesini baru betul guys pasangannya kepala badut Bobo Boy, mantul. Wow, keren guys. Si Bobo Boy-nya lagi joget-joget. Oke guys, selanjutnya si Upin akan dipasangkan kepalanya. Oke, kita coba. Let's go. Wah, salah dong guys kalau kesini. Apakah kesini guys? Masih salah katanya guys. Oke, kesini baru betul guys pasangannya kepala badut si Upin. Mantap guys. Widih, keren guys. Ternyata si Upin dan Ipin lagi berjoget-joget guys di taman. Mantap. Oke guys, selanjutnya si Ipin akan dipasangkan kepalanya juga nih guys. Let's go. Wow, salah dong guys. Widih, mantul guys. Ini baru pasangannya kepala badut si Ipin. Keren. Wadidaw, ternyata si Ipin sedang mecahin balon guys. Mantap. Oke guys, ini yang terakhir nih, si Squid Game langsung terpasangkan. Let's go. Wow, mantul guys. Langsung terpasangkan kepala badut si Squid Game. Keren. Wow, mantul guys. Badut Squid Game-nya lagi duduk-duduk aja sambil berdiri tuh kan sekarang guys. Mantap. Oke guys, cukup sampai di sekian dulu di sini. Jangan lupa subscribe. Kakak pamit undur diri dulu. Semoga kalian terhibur. Dadah.